Olandirani ku Streams of Light ndine Brother Daniel ndi phunziro lina lokoma lopambana limene mafuna ligawane nanu, limene ukamba za owomboledwa ndi wokondwa mwa Yesu. The presentation imene timafuna titsegule nayo chaka chino kuti ndithu kusimikiza pa mphatso ya chipulumutso imene Mulungu akutipasa. Tikamakamba za chipulumutso tifunika tizindikana kuti chipulumutso chimenechi angelo chikuakhuza. Ndiye mafuna tiwerenge pa 1 Peter chapter 1 verse 11 when no ndikusanthula nthawi iti kapena nthawi yanji mzimu wa Khristu okhala mwa iwo analozera pakuchitiratu umboni wa masautso a Khristu ndi ulemerero wotsatana nawo. Apa ukamba za aneneri tayakali atanthu amene amakhala nthawi yapaderadera kuzifufuza ndi kupemphera ndi kuganiza kuti chimene ndinaona masomphenya ndi chani, imene ndinalota maloto ndi chani, zokhuza maulosi okhuza ndani mpulumutsi wathu. Ata akawerenga akaona zimene anaona ama zikutanso bwinobwino kuti zikutanthauza chani. So Yesu asanabwere aneneri onse amene anakhalapo a Mulungu anasimikiziratu kotheratu ndipo amafufuza zimene zili zokhuza chipulumutso chathu. Koma kuposa ichi pa verse 12 1 Peter 1 verse 12 anati kaiwo amene kunavumbulutsidwa kuti sadakazitumikira iwo okha koma inu ndi zinthu izi zimene zauzidwa kwa inu tsopano mwa iwo amene anakulalikirani uthenga wabwino mwa Mzimu Woyera wotumidwa kuchokera kumwamba. Zinthu izi angelo alakalaka kusuzumiramo. Sotona nawo tingamba za chipulumutso ati atumiki aja akale achina Mose ina Eliya ndi ena onse kamba za china Malaki achina Zekariya ati amalemba zinthu zimene iwo pa yokha samazitumikira koma amatumikira ifeyo kuti tizamuzindikire Yesu Khristu pamene atadze. Ndipo ukamba zonena kuti zimene anasimikiza zimene zizi ati zinthu zimene angelo sona amalakalaka kutani kusuzumiramo. Ndithu kumwamba konse kumawerama ndi kusuzumira mu zinthu zokhuza chipulumutso cha inu ndi ine. Ndi ndiye chikulu kwambiri kulandira chipulumutso imene mphatso imene ifatino angakhale angelo amafuna kusuzumira. Amasuzumira mu chifukwa chani? Efeso 3 verse 14 to 15 anakuti chifukwa cha ichi ndipinda maondo anga kwa Atate amene kuchokera kwa Iye fuko lonse la mmwamba ndi la pa dziko alitcha dzina. So akuti Paulo akupinda maondo ake kwa Atate ifana fuko la kumwamba kamba za angelo ndi la pa dziko kamba anthu alitcha chani, alitcha dzina. Mwanjira ina inu ndi ife kudzera mwa Khristu Yesu ndife abanja limodzi ndi angelo. Ifati tonse tiyenda Atate amodzi amene andatilenga ife. Ngakhale ife tinatayika Atate kudzera mwa Yesu Khristu atipulumutsa ife ndi kutikokeranso kwa Iye kuti tikakhalebe fuko ngati limodzi tikachite ndi Tate mmodzi. So angelo amayang'anisisa fatino akuzawa tatino ifeyo anthu opulumutsidwa ndiwo ndi pachibale ndi Atate amodzi. Efeso 1 verse 9 anatizindikirisa ife chinsinsi cha chifuniro chake monga kunankomera ndi monga anasimikiza mtima kale mwa Iye. 10 kuti pa verse 10 kuti pa makonzedwe a makwaniridwe a nyengozo akasonkhanise pamodzi zonse mwa Khristu zakumwamba ndi zapadziko. Akuti chifuniro chake anatuonesera ife ati amafuna asonkhanise zonse zakumwamba ndi zapadziko mungati mmodzi amene ali ndani ali Khristu. So kudzera mwa Khristu ifeyo ndi angelo tonse tikusonkhanizidwa pamalo ngati ndikonesa natino inunso muziwa malemba poti lero muzukiro ifeyo opulumutsidwa zakhala mwangati ndani ngelo. Soto natino ndife ndithu abanja limodzi ndi angelo akuti akumwamba. Koma chinthu chachikulu chimene tikulandira
chimene chotipangitsa ife tikatchedwe ana a Mulungu ndi Mzimu Woyera. Agalatiya 5:12 koma chipatso cha Mzimu ndicho chikondi, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, chifundo, kukoma mtima, chikhulupiriro. 23 chipatso chileso pokana zimene zipalibe lamulo. Tikuona pamenepa chipatso chimabwera chifukwa chachani? Cha mtengo. Chipatso sichimangophuka chokha, chimaphuka pa mtengo. So tikuthaona pamene pali Mzimu pamakhalanso zipatso zake. Inu ndine tikakhala ndi Mzimu Woyera tikhala ndi chikondi, chimwemwe, mtendere, zimene zikubwera osati chifukwa tafuna, chifukwa tikukakamiza, ayi, koma chifukwa Mzimu ulipo, zipatso zake zitani? Zisati adi mtendere, chikondi, chimwemwe, mtendere. So mutaona masitobero pamenepo, masitobero ndi okoma. Zipatso zimatithandiza ife tikafike ku mtengo. Inuyo mukutchedwa mtengo wa moyo chifukwa muli ndi Mzimu wa Mulungu wamoyo mwa inu. Pafika chimenecho anthu azibwera kwa inu kufuna zipatso zimenezo. Pozindikira ichi azakumananso ndi iye amene anakupasani Mzimu. Mufuna tisimikize onatu pali chipatso chimene chimakhalapo munthu akalandira Yesu Khristu, ndiyo chimwemwe komanso mtendere. Ndikumbukira nthawi imeneyo kale ndimaphunzitsa kwambiri onatu akuluakulu Yesu akutani akubweranso, koma ndimawuza anthu monena kuti azoti ngati Yesu akubwera akonze miyoyo yawo, ndipo ngati sateno atayika focus makhala Yesu akutani akubwera. Andi anthu ndi makhulupiriro ineyo mukuzindikira chimene chichi, ndiye nditha kupemphera kwa Mulungu angosintha moyo wanga kuti ndiyambe kukwera pang'ono 1 by 1, 20%, 30%, kenako mpaka zafika 100% ndakonzeka kubwera kwa ndani? Kwa Yesu. Nayiwala kunena kuti chiziso chimene ichi panalibepo chinati ndi Mzimu yekha. Ineyo ndikamupasida Mzimu wake, zonse zimene ndimazipemphera zija zili mwa Mzimuyo. Ine ningokhalabe mwa Mulungu mwachikhulupiriro, ningokhalabe m'malo amodzi pamene Yesu Khristu atisonkhanitsa pamodzi. Ndikakhala mwa Yesu ndikhala ndi moyo wake, ili ndi Mzimu, zipatso zonse ziyamba kuonekera. Pali amene ali mwa Khristu Yesu amakhala ndi zipatso za Mzimu wake. So chimwemwe ndi mtendere ndi mwa izo zimene zimasowekera. Sindimakhala ndi mtendere, ndimakhulupirira kuti ndalakwisa ndimanga bwanji nthawi kutani nthawi kupita. Koma tikuona chimwemwe, mtendere, kuleza mtima zonse, chikhulupiriro zonse, chipatso chileso zonse zikubwera. Kuuza ife ndi chani? Mateyu 7:17 chomwecho mtengo wabwino uliwonse upatsa zipatso zokoma, koma mtengo wamphuchi upatsa zipatso zoyipa. 18 sungathe mtengo wabwino kupatsa zipatso zoyipa kapena mtengo wamphuchi kupatsa zipatso zokoma. Mtengo uliwonse osapatsa chipatso chokoma audula nawo utaya ku moto. So mafuna kunena kuti mtengo ukuyimira inuyo moyo wanu, zipatso zikuyimira ntchito zanu. Ine ndimasimikizana nati munthu zipatso zake zikhale zabwino ambe pang'ono mpaka 100% kuzera mzipatso, kenako yakhala wabwino. Mabaibulo Yesu afotokoza nati yambe kukhala kaini mtengo wabwino, kenako kuti balani zipatso zabwino. Tanatu ine ngati mtengo kuti mukhale mtengo wa Mulungu, mukhale ndi Mzimu wa Mulungu mwa inu. Kuzera mwa Mzimu wa Mulungu kukhala mwa inu, zipatso ziyamba kusintha zokha. So tikufunika kuzindikira nati zipatso zathu, moyo wathu, kapena inuyo ndi ineyo, kuti tikhale azipatso zabwino, antchito zabwino, choyambira tisinthe moyo wathu. Andi sitingathe sintha moyo wathu zera mwa ntchito. Moyo wathu kusintha pokhapokha pamene alandira Mzimu wa Mulungu, pamene pali chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, zonse zabwino zili mwa inu. Chimwemwe chija chili mwa inu. Patino simukuchita zoona sizikudalira pa inu. Patino pressure imakhala pa inu chifukwa ndimaona nthawi zambiri ndikulephera, ndikuyesayesa koma ndikulephera. Koma pressure inandichokereni. Pamene ndi chimwemwe, mtendere, kule zonse zili mwa ine chifukwa chani? Nazindikira mtengo wanga kapena ineyo moyo wanga sindingathe kupanga chabwino pandine.
ndifuna ndikhulupirire 100% chiyero changa chokera kwa Mulungu. Angondipasa mzimu wake. Mzimu wake ngati ulipo zipatso zizisintha mazo. Chimwemwe tendere. Ndati zikuti bwanji 1 Korinto 6:17 koma wophatikidwa ndi Ambuye ali mzimu umodzi. Ngati inu mwaphatikana ndi Ambuye ndinu mzimu ngati umodzi. Mwanjirena moyo wanu ndi moyo wa Mulungu waphatikana. Chiyero cha Mulungu ndi chiyero cha inuyo basi. Moyo wake wabwino, moyo wake wokonda, moyo wake woyera uli mwa inuyo. Mungakhenso ndi pressure bwanjiso. Sintendere okhaokha amenewa. Owomboledwa ukonda mwa Kristu Yesu. Palibenso pressure ina iliyonse. Ulipe. Mzimu umodzi ndi Ambuye. Palibenso pressure ina iliyonse. Zipatso zimabalira zokha. Chifukwa Ambuye ndi amene ali mpulumutsi ndi mombolo moyo wanu. Chokoma kwambiri Yohana akukamba zimenezi 103:1 akuti taonani chikondi cha Atate watipasa kuti titchedwe ana a Mulungu ndipo tili ife otere mwa ichi dziko lapansi silizindikira ife popeza silimzindikira Iye. Ati ifeyo ndife otchedwa ndani? Ana ake. Takaoneni kamwana ako pa screen wanu. Kamwana kamene kaka katha kumangulira, katha kumaziyipitsira, sikathetso kuzisamalisa kokha, komabe makolo ake amazati uyu ndi munthu, amazati ndi mwana wathu. Chimodzimodzinso inu mukakhala mwa Kristu Yesu. Mabwadaso mwatsopano chimene chikulumikizani inu ndi Mulungu sizokuti inu ngati mwanayo si ntchito zake zimene zikumulumikiza ndi makolo ake. Ayi. Chikulumikizisa mwanayo ndi makolo ake ndi moyo umene mwa iyeyo makolo ake anambala. Ngakhale ntchito za mwanayo sizikufanana ndi ntchito za ndani za makolo ake. Koma mukuzera kumuphunzitsa, kumulera, mwanayo akamakula afika pozimira yekha. Asiya kuziyipitsira, asiya kumangulira, asiya kuvutisa. Moyo umene mwa iyeyo ukhala ukukula ndi kufika popanga machuwa kuti nokhalidwe lake ndikufanana ndi moyo umene uli mwa iyeyo wa mwanayo. Imodzimodzi ife a Kristu. Atitonani chikondi Atate watipasa. Tamvani chikondi Atate watipasa. Ati titchedwe ana a Mulungu. Ndipo ife ndili otani? Otere pamene abadwanso mwatsopano ndiwe mwana wa Mulungu. Ndiwe mwana wa khanda. Moyo wangwiro 100% akupasa. Koma chasala ndi chani? Khalidwe lanu mwatsopano. Kukula mu uzimu ndikamba za khalidwe, ndikamba za zipatso. Kodi tikhale pa pressure kuti zipatso zibwere? Ayi. Ife tingokhala mwa Kristuyo. Moyo wake ukhale mwa ife. Moyo wake ukhala mwa ife chili njani? Zipatso bazokha zikhala zotani? Zikubwera. Pamene chiyanjano chathu ndi Mulungu chikukula, khalidwe lathu likhalanso kukhwima mwa Iye. Zipatso zikhala zikubwera. So manjirena chimene chipangisa ife tikhale ana a Mulungu ndi moyo umene watipasa Iye. Mzimu umene watipasa. Andi moyo umene ukakhalapo angakhale ife tikukula mu uzimu. Pali zina itha kulephera, pali zina itha osafikira. Koma ngati ife chikhulupiriro chathu chilipo mpobe ndife ana a Mulungu. Tiyamba kukula mu uzimu, khalidwe lathu tiyamba kukhwima kufikira kunena kuti khalidwe lathu likuonesera moyo umene uli mwanani mwa ife. Mtengo wina uliwonse umabala zipatso zake. Ukazala mtengo sumadya zipatso tsiku lomwe, umadira katatu. Nthawi imeneyi imatenga nthawi itali bwanji? Imene tikulumikizana ndi Mulungu. Kulumikizana ndi Mulungu mpemphero, kuwerenga mawu ake, kusimikizika mwa Iye, kukhulupirira 100% kuti Iye watipulumutsa. Chipatso cha mzimu sichingasowe. Nangati inu muli ndi yani? Mzimu woyera. Koma tipulumuka bwanji? Ahebere 2:3. Tidzapulumuka bwanji tikapanda kusamala chipulumutso chachikulu chotere chimene Ambuye adayamba kuchilankhula ndipo iwo adachimva anatilimbikitsira ife. Tipulumuka bwanji akuluakulu? Kunena kuti tayambadi mu moyo umenewo, tayamba kukula mukhalidwe la moyo umene watipasa. Ndikufika pa choti kutaya chikhulupiriro, ndikutayikira kutalitali. Pofika kunena kuti anthu osakuzindikira iwenso osatha kuzizindikira wekha kuti kodi ine ndinthene nali munthu wopemphera. Zimene zimatha kuchitika. Munthu obadwanso mwatsopano ndikutayikiratu, ndikusanduka munthu woopsanso kuposanso ngati mene asanabadwenso mwatsopano. Ndi Ahebere afunsa kuti
tizapulumuka bwanji? Final tuno tikapanda kusamala chipulumutso chachikulu chotere, tikasiya kukhulupirira, chingachitike chani? Titayika. So ndi chipulumutso chachikulu kwambiri, tikufunika kuchisamala. So tiona natuno tikufunika tizindikire natuno pamene tatayika tibwererenso kwa ndani? Kwa Mulungu. Tikufunika tibwererenso kwa Mulungu. Analipo wina amene anatayika ndikupita kutali, amene tikumuza ndi David. Anayimba Psalm 51. Anapanga zoopsa, anapanga chigololo, anafuna kunamizira mwamuna ake, ndikukanika ndikumupha mwamuna ake wamkaziyo, ndikukamkwatiranso mkaziyo kuti aphimbe tchimo lake. Anapanga zinthu zoopsa zonatuno. Koma Nathani atamuchenjeza David, anakumbukira, anabwereranso kuchimene anali kale. Koma anazindikira kuti abwererenso kwa Mulungu pafunika achite chinthu chachikulu chimene analemba Psalm 51 verse 1 mpaka 3. Anatuno muchitire ine chifundo monga mwakukoma mtima kwanu, monga mwa unyinji wa nsoni zokoma zanu, mufafanize machimo anga. So David anazindikira kuti Mulungu ndi wachifundo, amadziwa mtima wa Mulungu. Ati monga mwakukoma mtima wanu, monga mwa unyinji wa nsoni zokoma zanu. David amafunisisa kuti machimo ake atani afafanizidwe mu moyo mwake, musapezekenso chinthu chimene chonyansachi. 2 mubwereze kunditsuka mphulupulu yanga, ndipo mundiyerese kundichosera choyipa changa. 3 chifukwa ndazindikira machimo anga, ndipo choyipa changa chili pamaso panga chikhalire. So David nthawi zina amamanga zinthu zosokonekera, mafotokoza ndabale kunatuno munthu ndiwe mkhristu ndiye mtsogoleri mwapanga zibwezi. Chona tuno anthu ambiri akuziwa, anthu ambiri akuyamikira pamba kuzikuza. Ndiwe mtsogoleri inde kumano pamayeso mabera mayeso. Ndiwe mtsogoleri inde kumano wayambapo kumamowa mseri. Ndikufika kuti watayikiratu zabwano poyera ndipo libe nazo ntchitonso. Koma kuzava uthenga wobaya wachindunji wa straightforward ngimene Nathani anabwera kwa David utako ndino amene mwapanga zimene. Ine chimafunika chigunde mu mtima mwathu. Ndikuvomerezani ndife anthu otani ochimwa, ndife anthu olakwisa, kuvomereza pamaso pa Mulungu. Ndikupempha kuti Mulungu atiyosere chonyansachi, Mulungu afafanize machimo ake, tiyanjanenso ndi Mulungu. Kulapa ndi kumeneko. David sanaphonyese anthu ambiri kuti David anapanga chigololo. Iyi ndanapanga. Koma analapa. Anthu alira amalapa ngati David. Kuti pamene munthu alakwisa ndikuzola waphonyeratu, wasowekera njira, mawu a Yehova nkubwera. Kodi timalapa? Kodi timalapa ngati David? David ati yani Psalm 51 verse 6-7 ati yani, onani inu mukondwera ndi zoonadi m'malo amkatimo, ndipo m'malo anseri mudzadziwisa nzeru. 7 mundiyerese ndi hisopu ndipo ndidzayera, munditsuke ndipo ndidzakhala wambuu woposa matala. David apa sakulonjeza onatu ndati akaziwa basi ndasiya. Ayi, akuzati mwa yekha zosatheka yeyayi. Akunati Ambuye mundiyerese inu. Atalapa machimo ake David sakulonjeza kana alikonse. Angopemphera kwa Mulungu, kuzika pa zifundo za Mulungu kuti Ambuye mundiyerese ngati munthu. Hisopu ili ngati sopo. Akuti munditsuke ine ndipo ndidzayera ngati mbuwu. Chimene tikufuna kuzindikira natuno sitingapange chabwino patokha, koma pokhapo ngati mwa Mulungu zimwe kuli mwa ife tithawabala zipatso zimenezi. Ndiye muone pamene pa David amene akupemphererano anazindikira kuti pali chinthu chimene chikusowekera moyo mwake. Psalm 51 verse 10 ndi 11 ati mundilengere mtima woyera Mulungu, mukonze mzimu wokhazikika mkati mwanga, musanditaye kundichotsa pamaso panu, musandichotsere mzimu wanu woyera. So David azindikira kuti pamene ndafika apa Mulungu asandichotsere mzimu wake.
inde mzimu wa mulungu ndizuzula, mzimu wa mulungu ndi lasa, ndiyakuti Ambuye ndagonja. Tikaona Genesis 6:3 ati mzimu wanga suzakangana soni mu nthawi zonse. Chifukwa chani? Anthu aja anafika kuti akana chizulo limene Mulungu amapasa kuzera mwanowa. Akana zonse. Bwato linasekedwa masiku 7 anthu ali kunja. Ndikufika apa chatono madzi ndiyambirani bwera. Inafika nthawi anthu anakana chisomo cha ndani? Cha Mulungu. So Mulungu akakanidwa choteni chani sangapange. Ora nawo tuno David ati mandizuzula Ambuye, musandichosere chani mzimu wanu, koma mkati mwanga mukonze mzimu otani wokhazikika. David amafuna kukhala pamaso pa Yehova. Mukuona amene David akupemphera. David chimene akupempherapo kwambiri akufuna akhalenso pamaso pa ndani pa Yehova. He wants to be in his presence. David amakondwera nthawi zonse pamaso pa Mulungu. Tikaona muno bwino ineyo ngati munakhala pa Khristu, ngati mumvera ichichi ndipo munakhala pa Khristu, mazana tuno pali mtendere, pali chimwemwe pamene ukulumikizana ndi Mulungu mwa nthawi ndi nthawi. Mama upemphera, masana upemphera, ukhala mbasika ndi yani upemphera, umamba ulumikizana ndi Mulungu wa half. Ande ndikumva nthawi imene nayi ndikuli naye anafika munthu zakulu, kodi inenso ngakhala osatchula vesi, pamene nthawi inayi iliyonse ndingacheze naye vesi naitchula. Osati ndi makakamiza hayi. Chifukwa choti chani? Nthawi zonse ndimakhala mpemphero chomwe malingana ndi Mulungu yekha. So David azinira Ambuye musandichose pamaso panu. Chimene David akufuna sakusowekera china chilichonse kwa Mulungu. Akungofuna Mulunguyo. Kodi inuyo tikamakamba za ubale ndi Mulungu, mamuzowa Mulungu kapena mmanzowa Mulungu pamene mufuna ntchito, mavuto akuvumbani pamene masaka mufuna china chake kwa Mulungu osati mufuna Mulungu? David apa samasowekera chuma ndi zina zonsezo, koma ndazo ndalowa chimwa mene amafunisisa akhale pamaso pa Mulungu, amafuna ubale ndi Mulungu. Fajani Masalmo 51:12-13 ajani mundimvetse chimwemwe ndi kutsekera kuti mafupa munawathyola akondwere. So David ifatino anachimwa ndikupitiriza mukhalidwe lopsa, analekana ndi Mulungu, koma akuti mafupa amene mwathyola muwakonzenso. Chimene chimasoweka m'mafupa kapena moyo mwa munthu ndi chani? Chimwemwe ndi kutsekera. David pa nthawi imene anapanga zimenezi zipanadusa almost chaka pamene Nathan amampeza. Zinafika paja panena kuti no, David amafuna chimwemwe ndi kutsekera. Mukuzana ati mukakhala mwa Yesu Khristu mumakhala anthu owomboledwa, okondwa, achimwemwe. Munthu amene ali ndi mzimu wa Mulungu zimene zimakhala gawo lake. So David anazo ati no, ngati mzimu wa Mulungu suli mwa ine singathe kukhala munthu wokondwera ndi kusekera pamaso pa Mulungu. Verse 12 atano, mundibwezere chimwemwe cha chipulumutso chanu ndipo mzimu wakulola undigwirize. David amafuna kuti ambwezerese chimwemwe cha chipulumutso chake. Mwanjirena ukakhala mwa Khristu Yesu, ukakhala ndi mzimu wa Mulungu, uzachimachitika nchani moyo mwako? Umakhala ndi chimwemwe chifukwa cha chipulumutso chotere. Ukalumikizana ndi Mulungu akuluakulu. Chimwemwe basi. Andikulali ku lero bamanga ma presentation. Mama mpaka mazulu. Ndatopa wano nakakamizika kuti no. Pange ulali kumenewu. Kugawa. Chimwemwe cha chipulumutso chimakhala mwa iweyo. Andi ndi chinthu chokhazikika paja mzimu wa Mulungu uli mwa iwe. Sinje kuti ungathe kuchifotokoza bayi. Verse 13, David azinga tuno akakhala ndi chimwemwe cha chipulumutso cha Mulungu chike nchani? Ndalali pamaso pa Mulungu. Alumikizananso ndi Mulungu mwangati nzake. Verse 13, pomwepo ndizalangiza ochimwa njira zanu ndipo olakwa adzabwerera kwa inu. Amen. David azinga tuno ndakhala ndi chimwemwe. Sodi ndizopano ndintumikira bwanji Yesu, ndauza nthena bwanji za Yesu, atasizokuchani kulibe. Ndizalangiza ochimwa njira zanu ndipo olakwa adzabwera kwa inu. David azinga anthu ochimwa osazabwera kwa ndani? Mulungu kuzera mwa iye.
sakuzitengera mbiri yake yoyipa imene apanga, sakuzitengera zoyipa zonse mapanga ayi, akuti ayi mungondibwezeresa chimwemwe chachipulumutso. Pamenepo pomwepo osadiso mala lake tsiku liwiki amawa chaka chama ayi pompo alangiza uchima. Chifana ukakhala ndi chimwemwe chimene chichi amweni palibenso zobwerera mbuyo, ndi straightforward gear wauza anthu ena za ndani za Mulungu. Andi Mulungu akukamba chani za Davide? Kodi Mulungu anakwiya naye anamuza tadikira kaye? Mulungu akamba chani za Davide? Machitidwe 13:22. Ndipo mmene atanchotsa iye anawautsira Davide akhale mfumu yawo, amenenso anamchitira umboni nati, ndapeza Davide mwana wa Jese, munthu wapamtima panga, amene azachita chifuniro changa chonse. So Mulungu pomona Davide amantenga Davide momwe ngati munthu apachani wapamtima pake. Akuti Davide mayi munthu apamtima pamene pa Mulungu. Davide chimene amafunisisa ndikulumikizana ndi Mulungu, kumkonda Mulungu, kumudziwa Mulungu monga ngati iye angadziwire mtumiki zake. Davide samafuna zambiri kwa Mulungu, mangofuna Mulunguyo. So Mulungu ati nkuluyo ndi munthu apamtima panga, osatengera zonse zimene Davide wachita ayi, koma chifukwa cha approach imene Davide anayi kwa Mulungu. Davide amafunisisa akhalenso pamene Mulungu ali, pamene Yesu Khristu akukoka zonse pamalo amodzi, kuzika pamodzi. Davide amafuna sakhale pompo. Davide anafuna Mulungu ngati munthu amafunira Mulungu. So tikutaona pali ma revivals aboza amene akuchitika panopa. Ndipo Yohane anafuna achenjeze anthu. Luka 3:7 chifukwa chake iye ananena kwa makamu anthu amene anatatulukira kubatizidwa ndi iye, obadwa njoka inu, anakulangizani inu ndani kuthawa mkwiyo uli mkudza. Muona pamenepe lero panopa 2024 anthu alosera kale nati dziko likutani likutha. Anthu ena ndithu ifa cha mantha akuona kuti ngati dziko likutha bwana ndisakatani ndisikanongeki. Basi akudza kuti atani abatizidwe. Mozimozi nthawi Yohane amalalika zaona kuti tikulalikira zaubwera ufumu andani wa Mesiya. Ndo aba pa Israeli akupita ngati Mesiya akubwera ndi dziko lothera pati kuthera pompo. Ndeda Yohane anazati yaya akulaku musabwere kuno chifukwa mukuthawa mkwiyo uli chani uli mkudza. Kubwera kwa Yesu chifukwa kuli covid yavuta dziko lonse lapansi, akuopa kuti afa, akuona tino iyayi matenda avuta amenewa mutemere, ndi akuopa katemerayo. Basi ndizipereke kwa ndani pa Mulungu. Mulungu sakufuna zizitini. So Moses zidaninzi mana zadani ndonana ajana anjoka inu. Verse 8 ajana chifukwa chake balani zipasi zakuyenera kulapa mtima, ndipo musayambe kunena mwa inu nokha, Atate athu tili naye ndi Abrahamu, pakuti ndinena kwa inu kuti ali ndi mphamvu Mulungu mwa miyala iyi kuukitsirani Abrahamu ana 9. Ndiponso tsopano lino mphangwa yayikidwa pa mizu ya mitengo, chotero mitengo yonse osabala chipatso chabwino udulidwa ndiponyera pa moto. So anawuzati abale zipatso zakuyenera kulapa mtima. Munthu amene alolapa mtima, chipatso cha munthu olapa mtima ndingamene Davide. Davide anazindira alakwisa. Davide anazati andachimwa. Chimene amafuna Davide ndi ubale ndi Mulungu basi. Samaopaso china chilichonse Davide anazindira achimwa, amangofuna ubale ndi Mulungu. Ife pamene tikulapa chimene tikufunisisa kwambiri pamene atalapa ndikulanda Yesu Khristu, kuti tikabatizidwe Yesu, kuti tikabatizidwe madzi ngati pamene anabatizidwa abalewa. Chimene tikufunisisa ndi Mulungu, ubale ndi Mulungu. Icho ndi condition yokhayo yakulapa. Ngati sitikulapa ngati Davide, ndoti ndifana anjoka, ndikuthawa mkwiyo uli mkudza. Tikaona mwene mwini panali anthu ena amene analandidwanso ndi Mulungu osati Davide yekha. Anthu enanso Aheberi 11:5 atiyani ndi chikhulupiriro Enoki anatengedwa kuti angaone imfa, ndipo sanapezeka popeza Mulungu anamtenga, pakuti asanamtenge
anachitidwa umboni kuti anamkondweresa Mulungu. Mapana menepe panali munthu ina Enoki amwene Mulungu anati akulu yekha Satani asafeya. Mulungu anala kucheza Enoki. Ati Enoki anayenda ndi Mulungu. Paja Bible mamene yati awiri sangende pamodzi pokhapokha adagwirizana adapangana. So Enoki ndi Mulungu analumikizana kwambiri. Antonatono kuyenda kwa Mulungu kwa Enoki ndi Mulungu unambochitika kwambiri mene Enoki anakhani mwana wa Genesis. Aiti Enoki anakhala ndi mwana wake woyamba anambo kuyenda ndi Mulungu kwambiri. Mwachinena Enoki anambozindikira mwa mwana wakeyo kuti mwana wake amadalira pa iye 100%. Ani mwana wake amadalira iye 100% kumkhulupirira. Andiyeyo mwangati kholo imankonda mwana ake. Amene anambozindikira kwambiri za chikondi chimene chinalipo pakati pa Mulungu ndi ndani ndiyeyo. Andi tikaona bwinobwino Bible namba kulembedwa nthawi ya ndani ya Mose. Poseku kwambira nthawi ya Adamu mpaka nthawi ya Mose nabe ku Bible. Koma anthu anali ndi chiziso cha Mulungu. Adamu mzomwe anakumana nazo ndi Mulungu asanagwe amakwanisa kukafotokozera anthu ena ngati achina Enoki. Achina Enoki amatofotokoza kena uthenga wamapirira. Mwanjira ina kuti ukhaledi ndi chiyang'ano ndi Mulungu mafunika ubale ifana padaipo mu Bible lembedwa. Chiziso koma chinaibe pa dziko lapansi kuzera mu oral tradition. Alese abamuza. So experience ya Enoki amantha kuigawaso kwa anthu enanso. Tikuona menepe. So kuti ukhale ndi mwana wa Mulungu sizimatenga ati walowesa zimene wazidazo koma ukhale olumiza kwambiri ndi Mulungu pa ubwenzi pa ubale. So Enoki anakondweresa Mulungu osati masewera. Kufikira pona ati Mulungu anati akulu inuyo ndi ife tikucheza macheza a Satani sathe asibwenera kuti mufe muzaokeso muzikwa masiku osiriza. Ayi tiyeni kumwamba wano. Chifukwa chani fana izaka Mulungu anakondweresa Mulungu. Basi osaliso panayi china ayi. Yesaya 4:8 koma iwe Israeli mtumiki wanga Yakobo amene ndinakusankha mbewu ya Abrahamu bwenzi langa. So tikamananso Abrahamu nayenso anakhalapo before nthawi ya Mose. Nayenso chimene amadalira ndi ubwenzi ndi Mulungu. Amatha kuzindikira abalankhula ndi ndani ndi Mulungu. Analumikizana ndi Mulungu ngati nzake. Abrahamu anali nzake wa Mulungu. Anali abwenzi weniweni wa pamtima wa Mulungu. Pa Abrahamu Yakobo 2:23 anati ndipo anakwaniridwa malembo onenawa ndipo Abrahamu anakhulupirira Mulungu ndipo kudamuwerengedwa kwa iye chilungamo ndipo anatchedwa bwenzi la Mulungu. Abrahamu anali friend wa Mulungu. Can you imagine? Kuti no Mulungu amene analenga dziko lonse mwamba ndi pansi ankakhedi nzanu inde koposa. Ndi umboni umenewu andisezi zinalembedwa kuti zikhale mboni kwa inu ndi ine. Mulungu akufunisisa inu ndi ine timfune iye monga timene inu mmasakasaka abwenzi pa dziko lapansi. Bwenzi oti apa mtima. Bwenzi loti no umacheza nawo pomanda vuto lililonse andi tikambakamba za bwenzi akhala nzako. Kona no palibe bali ya ina iliyonse palibe ukhala ndi nzako basi. Nzako mathamuza china chiyonse. Ndikaona za Abrahamu lota atamuza takulu kuti kaononge Sodomu. Abrahamu anamba akulu ono bwanji patakhala anthu 50 mwaononga osawiri ndiyo anthu ochimwa ambora asira ononga olukhichamu ngataka kena kanamba ochindira pepani koma atakhala anthu zeni bwana mwaononga osina anthu ochimwa atakhala cheni sitirani zirononga. Abrahamu amazoa mtima wenena andani pa Mulungu ndingakhale mwana ndikaononga zonse koma ntamufusa patakhala 50 aononga. Ukuona menepe. So Abrahamu amazoa kuti uyu ndi nzanga ndimufusa Abrahamu atakhala nthawi yayitali opanda mwana anafusa mbuye kodi mzaka zangayo wantchito anga azakhala ndi olowa nyumba mwanga chifana anabada ali ngati Elieza anali ngati munthu amene anabada. Abrahamu anali antchito ndi Elieza anabada pakati pa antchito ake ndi amene amasamala zonse za Abrahamu. Ngati kodi amene azalowa mnyumba mwanga ngati inheritance. So Mulungu amuzati yake. So Abrahamu akakhala ndi vuto amafusa Mulungu anali nzake. Nikona aramuza takulu tampereke mwana anu. Abrahamu anaziwa nara wanduzani ndani ndi Mulungu. Andika werenga kwa Hebrew chapter 11 amakamba zina Abrahamu anakhulupirira nati Mulungu atha kumukisa ndani mwana wake. Atanaziwa kuti Mulungu amene akatha kumukisa.
Kona nazo anthu aja onena kuti tikupita kumatitani, anazati tikupita kumatitani tibweraso. Anali uchindili khupyo lino ngati munganati uyuyu ndiye olowa m'malo mwanga Isaki, ngati muonoza nimpereke wansembe atani Mulungu atani amukisaso. Tekeleke Hebrew chapter 11 nkhani imene ilipo. So Abraham anali mnzake wa ndani wa Mulungu. Wonderful. So tikotano kuona sawa amene panati no kamba za Yesu. Kodi Yesu atabwera anali utani? Luka 7 verse 34-35 no mwana wa munthu wafika wakudya ndi wakumwa, ndipo munena onani munthu wosusuka ndi wakumwa imwa vinyo, bwenzi la amisonkho ndi anthu ochimwa, ndipo nzeru iye sadalungama ndi ana ake onse. So Yesu Khristu ali pa dziko lapansi amacheza anthu, amachezera anthu amene amatengedwa otayika, amachezera anthu amisonkho, amachezera anthu otani ochimwa, amene ndi amatchedwa anzake andani a Yesu Khristu. Yesu amafuna akoke onse kwa ndani kwa Mulungu. Afarisi amazalinga lero ndolungama kwambiri, safunika azitumikira anthu oterewa. Koma Yesu abwenzi ake adana anthu otani anthu ochimwa, amatha kudya nawo, kukhala nawo pamodzi. Fora Afarisi amapeka ankhandala amene ndokudya idya omwaso vinyo ndi zina zotero. Koma Yesu anati ndipo nzeru iye sadalungama ndi ana ake onse. Yesu Khristu amene anabwera ngati zakhanga tate wa fuko lathu, tate amene alakonjesa amene tate wathu adamana anakanika, nzeru ya Mulungu Yesu Khristu alizaisedwa olungama ndi ana ake onse. So Yesu atilimbikitsa ife pa Yohane 15 verse 13 ananena kuti palibe munthu ali nacho chikondi choposa ichi, chakuti munthu ataye moyo wake chifukwa cha abwenzi ake. So Yesu Khristu anakamba zoti ife ndife ndani? Abwenzi ake. Ndife abwenzi ake. Foti lero muli abwenzi anga inu ngati muzichita zimene ndinakulamula inu. 15 sinditchanso inu akapolo chifukwa akapolo sadziwa chimene mbuye wake achita, koma ndatcha inu abwenzi chifukwa zonse zimene ndazimva kwa Atate wanga ndakudziwitsani. So Yesu Khristu akutitcha inu ndi ine abwenzi. Apanali kuyankhula ndi ophunzira ake, koma inu ndi ine ngati tili ophunzira ake ndifenso ndani abwenzi ake. Fana anakamba pa Yohane 10 nano nkhosa zanga zimva chani mawu anga. Roma 5 verse 10 anena kuti no pakuti ngati pokhala ife adani ake nanjisidwa ndi Mulungu mwa imfa ya mwana wake, makamaka ndithu popeza ife tanjisidwa zapulumuka ndi moyo. So tonena kuti no ife kudzera mwa Yesu Khristu tonse ndife yanjanisidwa ndi nani? Ndi Mulungu. Pachiyambi Adamu ndi Eva atachimwa, Mulungu akubwera osanathawa, anathawa abwenzi ake, koma kudzera mwa Yesu Khristu anakonzanso moyo wina umene analumikizana ndi Mulungu. Netikala ndi moyo umenewo timayanjisidwa ndi Mulungu. Tikuona tuno dziko lonse lapansi anthu onse anayanjisidwa, koma nokhawa amene akhulupirira azapulumuka ndi nani? Ndi moyo wake. Ndikuona Mulungu amatibwerani monga mmene mulili. Munthu amene wachimwa, amene walakwisa amathawa Mulungu. Koma Yesu Khristu tonse tayanjisidwa mwa ndani? Ndi Mulungu. Koma pokha pamene takhulupirira, tikakhala ndi moyo ife tikutani? Kulandira chiko. Imandisangalatsa Ezekiel 13 verse 6 aliyani ndipo wina akati kwa iye zipsera izi m'manja mwako nzachiyani? Adzayankha idzo za mabala anandilasa nyumba yawo ndikoni. Oh, muchizikamba tuno these are the wounds which I was wounded in the house of my friends. Tikaona bwino kumwamba ati Yesu Khristu mabala ali m'manja mwake, mapazi ake ndi kumbali kwake. Atina azabwera kodi zipsera izi ndeziti? Ndipo zanga zinalasidwa mu nyumba ya zinzanga yawo ndiko. Manjira na Yesu Khristu sautenga inu ndili ngati adani. Anatiyanjanisa ife tonse kwa ndani? Kwa Atate wake. Ndife anthu oyanjisidwa lero ndi nani? Ndi Mulungu. Tifuna tikhale mu chimwemwe cha chipulumutso chake. Uwu ndi uthenga umene Mulungu anasimikiza pa mtima panga kuti yayi sadikireso mawu ndipangiretu nthawi lero lino pangire kondo ugawa ine. Pempha tono mutenge uthengawo
nomagaso kwa ena, kupanga download, kupanga share magrupu malinki, mezo kuthandiza utumiki upite payani pasogolo. Mulungu akudaliseni koposa kukhala amene pomvera uthengawo. Kwa iye kwakhale ulemu ndi ulemerero wa nthawi zonse. Amen.